بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tayesmatin i ɣ-d-yettmaqan lawan-agi, daxel tmurt, berra i tmurt, i lɣerba, slam Rebbi ad yenbi fell-awen. Akka i d-nuɣal di weltma tacerɛit, deg wuṭṭun amaynut, i usqerdec iseqsiyen n sswalat n unceggeɛ myal ddurt, yeɛnan timsal n ddin akked nnaṣayeḥ d awelleh i ttwellihen ssada lmacayix-nneɣ, inebgawen n lḥerma-nneɣ i d-irezfen yal ddurt. Inebgi n lḥerma-nneɣ ass-agi, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ansuf yes-k, merḥba yes-k. بارك الله فيك الحاج. السلام عليكم الحاج. Ccix, iseqsi amezwaru, sswal amezwaru, mačči aṭas n sswalat i d-iceggeɛ gma-tneɣ Ɛebdellah, i temnaḍt-inna n Bumerdas, iseqsa-yi-d akka timsal iṭṭan lɛalim lɣib. Meɛna lɛalim-agi ur nettwali ara nekkni, d ayen i nettamen s-yes, walu ḥetta ur t-nwala ara, ur t-nettḥulfu ara. Yenna-d deg useqsi amezwaru, yenna-k Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala yefka aṭas n yismawen i laxert. Yawm lqiyama, yenna-k yefka isem tikkelt yawm laxir, ass aneggaru, lqariɛa, lqiyama, aṭas n yismawen. Gma-tneɣ-agi, netta d ayen imeɛnen. Ay seqsi, yenna-k acu n sser, acu n lḥikma, acu tikti lqayen i yerra Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala, mi i yettbeddil isem i yiwet lḥaǧa, yeɛni ḥaǧa s wazal-is, liman lmumnin d inselmen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ncallah, wagi d aseqsi s wazal-is, lḥaǧ. Axaṭer amek i neẓra nekkni, Rebbi subḥanu, mi d-ittceggiɛ lanbiya u rrusul, yenna-yasen-d i wacu ad dɛun. Ad dɛun ɛla wacu? Ad dɛun ad amnen s Rebbi subḥanu. Wagi, ama d-iniɣ tigejdit tameqqrant tamezwarut. Liman billah, ad yamen belli d Rebbi i d-ixelqen, d Rebbi i t-id-ixelqen, d Rebbi i d-ixelqen igenwan, d Rebbi i d-ixelqen lqaɛa. Mbeɛd, dɛun lanbiya belli atan yella ass umi neqqar nekkni laxert, ass aneggaru. Aneggaru. U ass aneggaru-agi, ula d nnbi ucbiḥ, asmi i t-iseqsa Sidna Ǧebril ɛalayhi ssalam deg iseqsiyen, tlata neɣ rebɛa iseqsiyen, mi s-yenna: ما هو الإيمان يا محمد؟ Acu-t liman? Liman, yeɛni, yenna-yas: الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر. Yenna-d: واليوم الآخر. Yerna-yas-d, yenna-yas: ad tamneḍ s Rebbi subḥanu, ad tamneḍ belli Rebbi subḥanu iceggeɛ-d lanbiya, ad tamneḍ Rebbi subḥanu iṣubb-d tizmamin, yeɛni tiktabin n lweḥy n Rebbi subḥanu, am Tawrat, Linǧil, u Zabur, u Lqur'an, taktabt taneggarut. Yenna-yas ad tamneḍ s lmalayka, Rebbi subḥanu ittceggiɛ-d lmalaykat d rrusul gar lɛibad, ines i d-ixtar ugd Rebbi subḥanu, ad tamneḍ s lyawm al-axir. Rebbi, yeɛni, ilaq ad tamneḍ belli yella ass-agi, ass-agi aneggaru, d ass anda Rebbi subḥanu ad iḥaseb lɛibad, yawm lḥisab, neqqar-as kadalika yawm lḥisab. Wagi ma nwali di lḥadit neɣ deg wawal n Rebbi subḥanu di Lqur'an Lkarim. U lanbiya, amezwaru-nsen, Sidna Rrasul ameqqran, ma yella nɛedda ɣer Sidna Adam, nruḥ ɣer Sidna Nuḥ. Sidna Nuḥ ɛalayhi ssalam, yella idɛu agdud-ines, lqum-ines. Lqum-ines llan ur ttamnen ara s wass aneggaru-agi, yella qqar-asen: إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. Yewwi-t-id s yisem yawm ɛaḍim. Isem-is d ass, yeɛni, yesɛan azal ameqqran. Wagi yesɛa lɛaḍama. Ass-nni d ass, yeɛni, aṭas n lumuṛ ay yeḍrun, فهو يوم عظيم. Anda nniḍen iqqar-asen: إني أخاف عليكم يوم عذاب أليم. أليم. D yiwen wass anda lɛebd yezmer ad indem ma yella yexdim ayen ilaqen, ma yella yessexṣar, ma yella yumin ara s Rebbi subḥanu, فهو يوم أليم. Akka i yedɛa, matalan, Sidna Nuḥ ɛalayhi ssalam. Anda nniḍen Rebbi subḥanu, anda isemma-yas yawm lqiyama. Lqiyama, ayen i s-isemma yawm lqiyama, axaṭer i tazwara, ilaq ad nẓer axaṭer ismawen-agi acu lmeɛna-nsen. Axaṭer يقوم الناس لرب العالمين. Ad d-kkren imdanen i Rebbi subḥanu. Ad ilin deg iẓekwan-nsen. Ad uɣalen ad d-kkren, Rebbi ad ten-id-iceggeɛ i wakken ad d-bedden. Afagi, ma tbeddeḍ, ad d-tiniḍ s taɛrabt قام يقوم قياما. Afagi isemma-yas yawm lqiyama. Yawm al-axir, axaṭer ulac ass Mbeɛd-is, netta d ass aneggaru. Tfuk ddunit. Tfuk ddunit, netta i d ass aneggaru. Ṛebbi isemma-yas yawm al-axir. Isemma-yas Ṛebbi yawm ddin. Yawm ddin, d tasurt i nessen irkelli, surat al-Fatiḥa. Ha? Anda nhedder belli k Ṛebbi subḥanu, maliki yawm ddin. Yawm ddin, ass lḥisab. Voilà. Ddin, yeɛni ad terreḍ leḥsab i Ṛebbi subḥanu. Yawm ddin-agi, d Ṛebbi subḥanu i t-imelken. Yawm ddin, ɣef wagi nekkni numen s surat al-Fatiḥa-agi, surat ɛaḍima. Ɣef ayɣer? Xaṭer thedder-d justement ɣef ass aneggaru-nni, belli Ṛebbi netta d agellid, d netta i d le roi n wass-nni, d netta, ad d-yuɣal lamer ar ɣur-s, ha? D lmalik, d lmalik, d netta i imelken. Netta juge de paix ameqqran. Juge de paix ameqqran, akka swaswa, u d netta i imelken tani. Yesɛa deux sens, maliki yawmiddin wa maliki yawmiddin. Akka i d-yusa, matalan, ad d-nini, matalan, tasurat, الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة. Ṛebbi isemma-yas, yenna-d, ليجمعنكم يوم القيامة. Ad ken-id-ijmeɛ ass-nni, ass-agi mu neqqar yawm, ad ten-id-yessemlil yawm lqiyama. Illa anda nniḍen a lḥaǧ, isem nniḍen i s-isemma Ṛebbi, isemma-yas yawm lbeɛt. Lbeɛt, axaṭer ad d-iceggeɛ Ṛebbi, يبعث الناس، مثلا، يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث. Yeɛni, ma yella tesɛam ccek deg wass anda ken-id-iceggeɛ Ṛebbi subḥanu, فإنا خلقناكم من تراب. Ṛebbi yeqqar-d, atan nexleq-iken-id s wakal, ma yella tesɛam ccek d ass anda Ṛebbi subḥanu ad d-ijmeɛ taxelqit irkelli, ɣef wagi isemma-yas Ṛebbi yawm lbeɛt. Idan yesɛa yawm lbeɛt, yawm lqiyama, yawm ddin, isemma-yas anda nniḍen kadalika lqariɛa, isemma-yas kadalika, yeɛni ismawen aṭas. Ma nwali, lɛulama imusnawen qqaren-d Ṛebbi subḥanu ma isemmi, ma yefk isem i yiwet temsalt, yiwet tɣawsa, aṭas n yismawen, kul yiwen isem yesɛa lmeɛna, lmeɛna-ines, d lḥaǧa yesɛan azal ameqqran. Yeɛni balakut yawm lqiyama-yagi. Ɣef wannect-agi tettwaliḍ awal n Ṛebbi, ma truḥeḍ ar Lqur'an Lkarim a lḥaǧ, ad naf aṭas iberdan Ṛebbi ad d-yini, matalan, الذين آمنوا بالله واليوم الآخر. Ad isuṭi lmalayika, ṛṛusul, ad d-yejmeɛ sin tgejda n liman. Snat tgejda, xaṭer tigad-agi, c'est les plus importantes. Tigi, وهو الإيمان s Ṛebbi, ad yamen lɛebd s liman Ṛebbi, ad yernu ad yamen belli laxert. Ɣef wannect-agi laxert-agi, ulac nnabi i la ihder-d fell-as, ula di Tawrat, kan nruḥ ɣer la Bible, neɣ nruḥ ɣer Linǧil, ar Sidna Ɛisa, ad naf Ṛebbi ihder-d fell-as. Axaṭer lɛebd ma yella yumen s Ṛebbi subḥanu, akid Ṛebbi subḥanu azekka ad t-iseqsi s liman-nni-ines, ad t-iseqsi ɣef kra n temsal, ad s-d-yerr leḥsab i Ṛebbi subḥanu, ɣef wannect-agi ttemlilin, leḥḥun akken. Idan ɣef ayɣer sser, yeɛni aseqsi-agi n gma-tneɣ, sser Ṛebbi subḥanu isemma ass n laxert s ismawen aṭas, axaṭer yesɛa azal ameqqran. Wagi i d-iqqar l'imam Ibn Kathir u l'imam Lqurṭubi di tektabt-ines, iqqar-d: وكل ما عظم, wagi d awal-is, ad t-id-nawi amek i yella l'imam Lqurṭubi di tektabt-ines, iqqar-d: كل ما عظم شأنه وتعددت صفاته كثرت أسماؤه فالقيامة من بين الأمور لما عظم من أمرها. أمر عظيم يوم القيامة. Aṭas n lumuṛ ay yeḍrun dinna. Aṭas n lumuṛ ad d-issken Ṛebbi subḥanu. Aṭas n lumuṛ i yeffer ur ten-neẓri ara. Yawm lqiyama, Ṛebbi subḥanu ass-nni ad ɣ-ten-id-iwari. Yenna-yak: فإن الله, Ṛebbi subḥanu, سماها بأسماء عديدة في القرآن الكريم لما فيها من الأمور العظيمة. Aṭas n lumuṛ ay yeḍrun ass-nni, lḥaǧ, aṭas n temsal i yeffer Ṛebbi, aṭas n tɣawsiwin i wakken yawm lqiyama Ṛebbi subḥanu ad ɣ-t-id-ismel, ad ɣ-t-id-iwerri, ad nwali kra n lumuṛ d lɣib, ur tent-nwala ara dagi, sɛant azal. Ṛebbi ad d-iqqar: balakut ass-nni, balak ad tɣeflem fell-as, balak ad tettumt, atan ad yili, u atan d lakid l'amr-agi ad yili. D wagi d sser irkelli, ass, yeɛni anda Ṛebbi subḥanu ad d-iceggeɛ taxelqit seg wasmi d-ixleq Ṛebbi Sidna Adem ɛalayhi ssalam ar amdan aneggaru ay iɛicen. D wagi d sser a lḥaǧ ɣef aseqsi amezwaru-yagi. Yeɛni akka i d-zegleɣ tiẓeṭ umeslay deg win i d-tenniḍ akka, meɛna amer ulac ass n laxert. Amer ulac ass ad nettwaḥaseb deg-s. Amer ulac ass-agi, aṭas uxeṣṣar ay yeḍran i ddunit-agi. بارك الله فيك a lḥaǧ. Wagi d lqid, wagi d lqid n wayagi ay ǧǧen lɛibad ad rren aḍar, ad kukren, parce que yella yiwen n wass akkenni ad d-yessekfel Sidi Ṛebbi kulci, yerna kul yiwen iheggi iman-is S wacu iqabel Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Barakallahu fik.